Ake sibheke ke lapha isquad sayo laphana e-Kaizer Chiefs. Yizo-ke lezi nsizwa kuzokhethwa kuzo-ke abadlali abazodlalela i-Kaizer Chiefs namuhla. Matthew Phiri o mo dikgobalong ga re itse. Sithemba ukuthi uyena ozodlala lapha uRudolph. O ba e le kaptene ka nako e nngwe Howard Freeze. Absalom Thintwa. Fane Matita o ka diregala e nne ena match winner. Lucas Hadebe umfana omusha ngempela osezakhele igama ku-Kaizer Chiefs. O tswa ko Bobson Wellington Manyati sebaka yena se teng kaptene o buile. Shane McGregor bebethi akazudlala sazi silindele. Abel Shongwe o kgona go ntsha Chiefs mo mathateng monna ona wa kwa Tsotsi. Johannes Molatedi le ena Chipa best midfield player. Shadrack Matize umfana omusha uphuma eBob so. Ee, Thabo Mthimkhulu sebakanyana mo bankeng o ka diragala gore a tshameke gompieno. Max Maponyane ubuyile ngempela kofanti solo zimqaphele. Ee, banna ba leng Donald Khuse ga mmogo le Dr Khumalo ke bona ba re reng engine ya Chiefs e ikagile ka bone.